This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. Eos yn y llwyn bedw, gan David ap Gwilym. The Nightingale in the Birch Grove, by David ap Gwilym. Y llwyn bedw di yn edwydd, lle dau aros lliw dydd. Llwybr, ewybr, glas lwybr, glywslyw. Llen o ddael llathr gwial gwym. Lle cynnes, iarlles, eirllen, lle cyfraith, bronfraith, ar bren, lle glwys bron, lle golas brig, lle deuddyn erllid eiddig, lle'n gael merch a'i gorferchwas, llawn o blod ydy'r llwyn glas, lle daw meinwar am cariad i di dael o waith diw dad, cefais rhyw geidwad adael, eirllen deg ar y llwyn dael, eos glwys gerdd is glasgoed, arwydd, cyfan heddrwydd coed, wdwas erioed mewn coedwig ar ail bron ar yr ail brig, gwnaf ystafell mewn celli, gwyw rydd o newydd i ni, a glasloft o fedw glywslyw, a hafdu a gwely gwyl. Parlwr o irwydd purlas, pa'r cloed ar orof parc glas, cwmpas o fedw y gedwyr, conglau cadeiriau coedir. Capel glwys frig nimdigiau o ddael irgyll mentill mai, dyhyddiant fydd y gwydd gwyw, dihyddygol o dieddiw. O daw y fyn i di fai, i di fyn y dofinau. Yr eos fain a deunllwyd, llatau ddechrau mai yn wyd. Bydd nerth ar ail corberthu, gwna fydd rhwng morfydd a mi. Diwedd y gerdd. End of poem.